Lifikile ilixa lokukhala kwexilongo. Lakukhala ixilongo, inkosi yawuba ifikile izothatha amalungisa wayo. Lifikile ilixa lokuba kukhala ixilongo. Lakukhala ixilongo, inkosi yawuba ifikile izothatha amalungisa wayo. Umntu osalinda imihla yokugqibela ulinda ukuza kaNxele. Imihla yokugqibela yile siphila kuyo. Madoda, sekutheni na isizwe sikaTogu sikaPhalo sabotshwa ngebandi elinye? Madoda, lona ngumbuzo buciko. Sekutheni na isizwe sikaTogu sikaPhalo safa ngamcinga omnye? Sekutheni na madoda izenzo zethu zisijika zisiphendukele ebunjeni? Sekutheni na madoda sibonakalisa inkohlakalo? Umphefumlo ungamaswili, udandathekile, intliziyo ingamahlwili, iqhelekile. Kanti na amadoda lana aqale nini uba ziingcuke ezambetha ifele legusha? Madoda, ndiyabuza, niqale nini na uba ziingcuka ezambetha ifele legusha? Justice for Cwecwe. Justice for Cwecwe. Kukhona izinto ezibuhlungu ezehlela abantu. Ezinto njengoba zibuhlungu zisehlela abantu, kuyanyanzeleka silinde umthetho udlale indima yawo kule case kaCwecwe. Kodwa kumthetho uzawudlala indima yawo. Zikhona ezinye izinto uma ngaba ikuvelela uzibuze uba Thixo uvumele ntoni nangam. Zikhona ezinye izinto uma ngabe uzicinga uzibuze uba ndiyanqwenela ukwazi ukuthi le ndoda ibisenza le nto okanye lo tata ebesenza le nto, because ndiqinisekile ukuba ungumzali. Lo tata ebesenza le nto ngaba bekufike ntoni na engqondweni yakhe? Mizwa mini nalena kucaba ungade utyikityane nomntana, ubone umntana omncinci ongangumntana wakho as umntu ongalala naye. Sisizwe seSouth Africa siyakhala sisonke. Siyakhala sisonke sithi justice for Cwecwe, umthetho mawudlale indima yawo. Lena indaba ayinabala, ayinantoni, ayinamntu special kunomnye. Umthetho mawudlale indima yawo.